Tuizan ah hiti vekin caan ṭha kan nei sal hi hmaisa in kan biak kan Pathian hming ka thangṭhat a si. Cun ṭuanvo neitu CCRC lam siseh, nai a dangdang ih hlasak lam in si maw, in rak telpi ṭheutu in zate parah khal lungawi thu ka run sim duh a si. Thusuh duh lam tla an nei a si len cu in rak khawlsak dingin le hnuah in sutsal dingin ka lo ngen duh ih, a hmaisa in tuiṭum kan Falam ka awknak thuhla ah thuhla phunphun kan thei ding ih, mi tampi tla in sut ṭheu ih, hma kan sawn maw, ziangvek dinhmun kan thleng timi pawl tla siseh, ṭuanvo neitu tampi tla in kan sim aw zo ding. Cumi ah kan Falam ka awknak thuhla thawn pehpar in kan rak thok zikah khan rei tam, rei nawn thla hnih thum lai timlamnak kan rak tuah ih, cumi ah Falam nan kap hrih zik lo maw, Falam nan va kap har ve timi thuhla tampi kan thei ih, cumi lai ihsin keimah tla cun ka rak relmi cu Falam kah tir vatvat in duh a si len cu sumpai tampi in rak thawhsak uhla kan thok thei ding timi kha ka rak rel dahmi um. Cumi thawn pehpar in ral kan do ding tikah, silole rampi pakhat le pakhat ral kan do ding tikah, ziangtin han tuah ṭheu ti len timlamnak ṭha tak an tuah ṭheu. Cun an ral do dingmi ziangvek a si ti an theih fiang hnuah anmah, kanmah lamin a dotu ding lamin siseh, ziangvek kan ṭul, ziangvek hriamhrei kan ṭul, kan ṭul zatmi, cumi kan lak thei ding ih kan ṭul zatmi a kim hnu ih do ṭheumi a rak si, ral do timi cu mai va do ding a si len. Hmansehla, tuiṭum dothlengnak ih kan feh dan ahcun famkim cia ih ral do kan si lo ih, a um lo ihsin thok ih kan neihsun tete in do ih kan do ngahmi hriamhrei thawn ih nehnak co tum le famkim sawn tum ih ral do kan si. Cuti vek thotho in kan Falam kan do dingah tla kan ṭulsammi kan thei ṭeuh nain kan neihsun in le a remcang thei dingmi le minung khal a remcang thei ding bik ih kan rin in kan thok ih famkim lo zetin, hmansehla tu ahcun hma kan sawn nasa ti kan thei ih, tu ah pei cun a hrek lai lo hma kan theih, a rel theih. Cumi ahcun mipi tampi tla in in sut ding ih, famkim lo in nei, famkim hrih lo in ziang ruangah nan kap, Falam siattir nan duh maw si timi thuhla thawn tampi kanmah lam sung ihsin siseh, a dotu kan neihmi lak ihsin kan rak thei ṭheumi um. Cumi ahcun mitui ka rel zo vekin famkim zet ih thok thei hi zohman kan um lo, EAO pawl zate tla siseh, vanzam zohman kan nei lo, vanzam kahnak ṭha zohman kan nei lo, tank kahnak ṭha zohman kan nei mumal lo. Hmansehla cu kan neihsun in kan do. AA pawl tla kan zoh a si len cu thotho, KIA pawl tla cu thotho, midang ṭhi, nginau tum khuai lam pawl tla cu thotho. Famkim zetin zohman ral kan do lo. Hmansehla cu kan do sun in kan theih tawk in kan neih sun in kan do tikah nehnak le hmasawnnak le famkimnak lamzin kan zawh ding timi khi a hmaisa in ka run rel duh ih, curuangah tu tla kan neih sun in kan domi kha kan ral pawl hnen ihsin kan ngahmi in siseh, mipi hnen ihsin kan donmi in siseh, bet vivo in do phah in, kan ṭulsammi lei phah in kan feh tikah tu ah hin Pathian in mal in sawm ih kan tumtahmi lamzin kan thleng nai thlang timi cu kan thei ṭheh ding. Cumi ah ziangah a rei vivo tikah kan ṭulmi si ti len cu hriamhrei le sumpai kan ṭul vekin tu ahcun minung thazaang tla kan ṭul. Cumi cu ziangtin kan van sim ding a ti si len, Kawl ralkap in ralkap lut lo ngah lo ti ih dan an tuah tikah mino tampi kaih an tong. Tu ah tla Falam ih ralkap ra thlak betmi kan zoh a si len cu pitu si tampi an tel. Cumi pawl cu loh theih lo ih Kawl ralkap pawl ih ralkap lut ding ih an rak lakmi pawl an si. Cuvek thotho in kannih tla kan van zoh a si len cu, ana in cun ralkap lut dingin kan sawm aw hrih lo tu tiangah CNDF in midang hriamkai ṭhenkhat tla cu anmai ram sungah ralkap himi ṭuan lo ngah lo kum khat te tal ṭuan tengteng ding ti vek tla dan an tuahmi um. Kannih cun kan tuah hrih lo. Curuangah Kan mino pawl cu ri kan kawk lo ruangah kan lut lo ding tinak a si lo i, Kawl ralkap nasa takin tu hi ralkap thusau in tuah. Ziang ruangah ti len cu an cak nawn lo. Cumi an cak nawn lo kan timi cu hriamhrei an ngah lo ruang a si lo. Vanzam an nei lo ruang tla si lo, bom an nei lo ruang tla si lo. Ṭulchammi hriamhrei lamah an nei kim ṭheh, hmansehla an ṭulmi cu minung a si. Ani tla minung an ṭul ve. Minung an ṭul tikah loh theih loin pawṭa an suai. Rangoon ah siseh, cazin an nei. Cumi cazin an theih tikah Rangoon ihsin an ra suak ti vek tampi kan Laimi ah hman an um. Cutivek dinhmun kan thleng a si tikah Kawl ralkap pawl tla an ṭulmi cu hriamhrei le timi aiin minung thazaang hi an ṭul thlangmi a si. Cutivek thotho in kannih amah Kawl ralkap pi hman an ṭul hmanah, an ṭul tikah kannih hinah i ral do rero ni a miphun zoh in minung a ting malte lawng miphun kan si vekin kan Chin hriamkai zatein minung kan bet awk a ṭul. Tui Falam kah awknak sung lawng a si lo. Himi hi lehhnu hrang khal i minung kan ṭulmi ka van rel tummi a si. CR tampi pawl tla training hlanah kan rak kai i mi thawngtel sen diam hmanin training kan rak pek i a tam sawn cu ramleng ah kan feh i harsat ruangah tla a si. Tampi kan suak. Hmansehla tu ahcun kan tharthawh awk sal a ṭul tiin ka hmu. Curuangah kanmah ram sung i ummi hrangah si ahcun minung, mino pawl a bikin kan thinlung kan cawk phur awk sal i loh theih lo i ram hrang i kan luh dingin hin ka sawm aw duh a si. A san cu mi tampi in kan ruahmi, kan ruah dan ah hin milian fapa pawl le a um thei deuhmi pawl lawng ralkap lut dingin kan ruat tla si men thei. Tui ralkap ra lut tampi kanmah pawl hi milian fapa kan si lo i, mi neinung fapa tla kan si lo i, um thei sungkua tla kan si lo i, a si lo len khuasung i tuah ding nei lo i lut tla kan si lo i, umhar tuk i lut tla kan si lo. Cumi kha tui a ra lut hrih lo tu kan thinlung a buai pawl hrangah tla khan ka vun rel duhmi si. A bikin ram sung i ummi pawl, kan mino pawl, a ramleng i ummi sin in run bawm theitu minung tla siseh kan ṭul thotho. Kan Laitlang kan van zoh a si len cu, khua kan va feh a si len cu ṭhenkhat cu mino tampi kan hmu lai. Fala tlangval tampi kan um lai. Lairawn ah khal kan um lai. Ṭhenkhat cu mi fapa cu ram hrangah kan ṭhatnak ah tiin caan le an taksa hlanin, an nunnak hlanin feh in kannih kan fapa, kan fanu cu an ṭhehmi ah ram nuam ah kan um ding timi thinlung thawn cun a ngah lo ding tu ahcun ralkap kan luh sal a ṭul, minung kan khawl awk sal a ṭul, thazaang kan cakter a ṭul. Falam kan do ṭheh hnuah hmun tampi dah raldonak ding kan um lai, kan ram zalennak dingah. Hmansehla cu Falam kan ṭheh i Tedim kan ṭheh si cun kan Chin ram cu zalennak hmunpi tampi kan suak thlang ding. Thlanglam Laitlang kan va tlawng i Mindat, Matupi, Kanpetlet ti vek lamah kan va hmuhmi cu ram zalen, hmun zalen tlang khimi a zalennak i um a nom zia kan va thei. Mindat kan va lut tikah khi thawveng takin kan um, Matupi, Kanpetlet siseh. Cuvekin kan Falam tla himi kan lak ṭheh hnu cun zalen takin kan um ding, nuam takin kan um ding. Cumi kha a nuam titu ding kha tui ralkap ṭuan pawl lawng an si lo. A ral a do lo tu kan nau le pawl, kan mino pawl, kan nu le kan pa, kan pi le pawl zate hrang si tui nun kan thapmi hi kanmah hrangah lawng si lo. Cumi kha kan thei a ṭul. Tui ral kan domi hi kan nau le pawl hrang, kan mino pawl hrang, kan nu le pa, kan sungkua, kan pi le pu hrang, kan zate hrang a si. Kan khua hrang a si, kan tlangtluan hrang a si, kan Chin ram hrang a si, kan rampi zalennak hrang a si. Kan ral kan domi hi bulpak hrang zianghman a tel lo. Cumi kha a ram a zalen tikah a nuam titu ding cu kan zate thotho kan si, kanmah lawng kan si lo. Ṭhenkhat cu a kim, khi minung kim nawn lo tampi kan um zo tu ah hman. Cumi cu an nun peknak cu mitui ka rel vekin kan zate hrang a si. Ṭhenkhat cu fa nei lo, fa nei hrih lo ta an thi, ṭhenkhat cu sungkua nei tla an thi. Ṭhenkhat cu an nu le an pa fa panga an nei i, fanu pahnih, fapa pathum an nei i, an fapa pahnih hi tu hi CNDF hrang ralkap a ṭuan i nunnak liam zo an um. An sungkua ih tlangval pahnih rori nunnak liam an um. An khua le an umnak cu rel a mawi lo ding ih, cuti vek thotho in hi lamah tuiṭum tunai rei lo ah khati vek thotho in innsungsang pakhat in unau pahnih in liamsanmi an um. Ka rel duhmi cu mi sungkua khatin caan an pek lai ah, nun thapi an feh lai ah, feh lo khal ih a ngah thotho mi an si ni tla. An nu le an pa pawl in feh hlah tiin tuah sehla cu feh lo thei tho tampi an um. Cumi cu ziang ruangah kan ti si len cu kan miphun a zalennak hrangah a si. Kan Chin ram ih zalennak an neih theinak hrangah a si. Hlan ih kan dinhmun kan zoh si len cu fimzirnak ṭha lo em em mi kha ai ṭha sawn ih a um theinak dingah ti ruahsannak thawn a si. Mino pawl in hna ṭha tak an nei lo, ramleng ih an suak cupco mi an zoh tikah, ziangkhal len kan san ahcun kan ram nuam thlang seh ti ih ruahsannak thawn ih ral domi an si. Cozahpi thleng tumi ral domi an si. Kan nu le kan pa pawl sungkua hman kilkhawi ṭhat hi ṭha lo, raltlan ih ummi pawl, kan pi le kan pu pawl, ṭihphang ih ummi pawl hrangah zalen tak ih an um theinak ding hrang ih nun thapi ral domi kan si, ral domi an si. Curuangah kannih sungkua bik him ih midang sungkua him lo bik kha cu a dik deuh lo in kan ruat. Curuangah kan zuam ding ih minung tla kan ṭul, sumpai tla kan ṭul, hriamhrei thazaang tla kan ṭul, kan ṭul ṭheh. Cumi ahcun ralkap ra lut hmuahhmuah khi sihtan ah kan fehter cuang lo. A ṭuico nei hrih lomi pawl tla cu a dung ihsin an bawm thei tawk ṭhoh pu in an bawm awkter. Cun rawl suang in siseh, fimthiamnak lam in siseh, office lam in siseh, drone lam in siseh, a tam tampi, department hnuai ih an tuah theimi ṭhanak tampi a um. Cumi pawl kha tuah theimi tampi kan nei. Ral hmai ih feh cupco ṭheh ding ti kha si cuang lo. Ka van rel duhmi cu, cumi kha kan phang tuk ruangah, a zate ih feh tuk thluh ding kan ruah ruangah tla a rak si pang a si len cu khami kha ka run simfiangnak si ti sehla. Cumi kha kan luh tengteng a ṭulmi si timi kha a fala tlangval in siseh, kan ṭul awk ṭhehmi si. Ṭhenkhat cu pastor fapa an ra lut, ṭhenkhat cu pastor tla an ra lut, mino pastor ṭuan ṭheu pawl tla. Ṭhenkhat cu an inn kan va zoh ih kan va len tikah fangfai ei ding nei ṭawkṭawk sungkua tampi kan hmu. Cumi pawl in in van liamsan bet lai cun kan ning a na tuk rori. Okay, ruah a har zetin a va lengtu ding si hman hi kan a har tuk rori. Cumi vek ralkap an ra lut tikah in liamsan bet bet pei cun midang a lut hrih lomi pawl hin kan thei duh lo maw? Kan ngaihsak lo maw? Asile cu himi hi an hna ding maw? Asile cu an at ruang ih lut maw? Ziang ruangah an va luhnak ti vek hrawng tla ṭong duh tla an um ṭheu. Khi kan ruah awk a ṭul, kan ruah awk a ṭul. Khimi kha kan ram sung ih ummi bik in kan mino pawl kan zalen a si len cu maw kan nuam ding aw khaw. Ramleng feh a ṭul nawn lo ding ih kan ram ah zalen zetin caan kan hmang ding, kan ca kan zir ding, kan ṭong in kan ṭong ding ih kan hnam, kan lam, kan hla, kan ram sung te ah khualtlawn ṭul em em lo in hna kan ṭuan thei ding, nuam zetin kan feh thei ding. Cumi kan ruahsannak ruangah a si. Cu thil cang thei tla a si, a cang rero mi tla a si. Mindat, Kanpetlet, Matupi lam ah a cang rero zo. Cucu Falam ah tla cantir kan duh, Tedim ah tla cantir kan duh, kan Chin ram ah cantir kan duh, kan rampi ah cantir kan duh. Cumi hrangah a si. Cuti vek thotho in ral do lawng kha dothlengnak tuah a si cuang lo nain a bik in minung kan tharthawh awk a ṭul timi kha ka van rel duhmi si. Cumi hnuah a minung pum in a feh thei lotu kan nu le kan pa, kan pi le kan pu pawl, asile cu kan unau ṭhenkhat ah tla an um men thei. Cumi pawl tla in support dan in tampi um thotho. Cumi kha kan ti theinak zawn a bang aw lo ding. Kan ti theinak zawn cio ih tel dingin tla in ka lo sawm duh. Tuah ralkap training kan ko rero. Lairawn ah tu hi training kan tuah phah. Kan tuah ṭheh ve ten ziang kan tuah ti len cu senior a ral rak do zo deuh training kai le pawl si len cu pawlkom teng sin ṭha training rak kai an um ṭheu i cumi pawl kha Tuikhih dan ah kan kuat aw cih. Ka van rel duhmi cu training kan tuah phah, ral kan do phah, kan zir phah, kan do phah, kan zir phah, kan khawl aw phah, kan nei phah. Cuti fehmi kan si. Curuangah minung kan ṭul, kan lo hai, kan ram le kan miphun in kan lo hai. Kan zuam tlang pei uh. Rei lo ah kan Falam kan lak ding, kan Chinram a zalen ding ti ruahsannak kan nei. Cui ruahsannak cu a cem dah lo ding i kan neh hlan lo, kan cawl lo ding kannih cu. Cumi si tikah kan neh tikah zohman kha hmuhsuam awknak tla um cuang lo ding, hmansehla cu kan a tel lomi pawl le a pe dah lomi pawl tla hi cu nan thin a nuam thei pei maw? Nunnak thisen ih an leimi zalennak ah kannih zianghman tuah loin kan um ngam pem. Cumi kha kan ruah a ṭul. Curuangah, tizan ih ka van rel duhmi cu a ṭulmi sammi kan tampi zan dangah thla an rak rel ṭheu ding. Tizan ih ka van rel duhmi cu ralkap kan ṭul. Kan tharsuah awk sal ding. Tampi cun tangka kan nei lo an ti, sungkua in sumpai kan nei lo, kan nei lo ṭheh. Kan nei lo kan ti len cu, nei lo dan ih kan hawl a si len cu, nikhat ih a ting zatel la lut pa khal in tu vek caan ah sumpai va dil sehla cu ka nei lo an ti ṭheh thotho. Zohman in ka nei an ti dah lo. Hmansehla thil a ummi cu ziangtin kan hmu ti len cu, Kawl ralkap in an van kai tikah, thu pakhat khat ruangah an van kai tikah, ralkap dingin an van kai tikah, asilolen, phone ih zuk um ruang ih an van kai tikah maw, thil pakhat khat ruangah an van kai tikah, office an va thleng ih, Dakasa an va thleng ih, ziangha um ti cu, ting 50 in ra tlun uh an ti len cu, nikhat ah ting 50 kan hawl hmu thei si. Ting 100 in run tlan uh an ti len cu, ting 100 in kan tlan awk thei si. Ting 20 tu phe cu mino an hruai ih ting 20, ting 30 an ti. Kan hmuh vat vat thei thotho si. A hmu lo tla cu tampi, malte an um ding, tampi si lo, malte san. Cuvekin kan duh ahcun kan nei thei tho si. Ziangruangah tui kan ram zalennak ding kan donak ah hmuah kan hawl suak duh lo, kan zuam duh lo, kan ṭang duh lo. Cumi kha, kan ruah awk a ṭul. Kan duh ahcun kan nei thei. Tuah teh, kan Falam kah awknak teh kan nei duh maw tu hi? Kan hawl duh maw? Kan pe duh ngaingai maw? Kan zuam duh ngaingai maw timi cu, kan thinlung ah a hngat aw kei cu ti. Kan zaten si pei cu, a ram leng, a ram sung um pawl zaten. Cumi kha kan suak a ṭul. Curuangah tuah hin, kan lo ṭul, kan ṭul, kan ṭul awk ton. Kan feh tlang ding ih kan neh ding, kan neh hlan kan do ding. Si timi kha ka van rel duh si, ka lungawi. Thulu pakhat ah, yang ka tin a thu kha dangdang zawng in a run rel thei na i kha, kan fiang nasa mipi pawl. Kan thei ringringmi thulu sihmansehla kan theih dan le kan theih duh zetmi khan run rel ngah i khami zarah khan mipi lam khal nih sut duhmi tla kan run nei phahnak tla a si. Cuih hlei ah kan mipi lam khal nih siseh, ram sung ummi khal siseh kan ṭul bikmi miangmawng hi sumpai pakhat lawng a rak si lo zia kha ta fiang tak in run sim i SAC ralhrang pawl nih ziang tlukin letnat famkim nei khal hmansehla, minung an nei lo cun khami letnat kha an hmang thei lo zia ta na run rel. Thazaang kan ngah zet. Kanmah sawn lam hi minung cu kan um phah cu a bang nain kan neihmi letnat sawn hi a rak famkim lo sawn si, kan rak linglet awk veve i zo khal famkim cu um lo nain kan famkim lonak zawn ah le kan ṭulthamnak zawn kha in run hmuh khih thei zarah khami zawn fang ah kha, fiang deuh in kha mipi lam nih kha thei kan duh sin i thuk deuh kan duh sin i a ngah te le milai kan si bantuk in theih sin hi kan rak duh ṭheu i kanmah nih zianghman ti thei lo hmansehla, sihmansehla himi thu a rak ngaitu nih hin an rak ṭhathnempi ning ka zum. Cu ṭheh le kan sut awk nungmi thupi hlapi ngai a si. Himi kanmah i hitawk i kan relmi zarah khan mipi nih an rak thei ke. Hmailam i, ralkap thar kan rak suhsawng tik khalah kan lam ol theinak ding ih thu theih fiang ṭha dingmi tla a si ruang khalah siseh, media dangdang khal nih tu ah hi an rak zoh ding cu lo hmanah himi kan video fangte hi an rak, video clip fangte hi an rak khat ning ih an rak post ringring ṭheu thotho tikah khan, ziang ka ti nang an rak theih leh dingmi thotho a si ruangah khan tu ih kan rel dingmi tla hi malte cu ralring zet cu ṭul zet ih sihmanhsehla, a rem kan ti dan kha kan rel ko pei. Hi kan suh dawk bikmi cu, SAC ralhrang pawl nih tu fangah hin Lairawn lam khalah hi a dih kai ihsin, Rangoon tiang sun lai khalah siseh, ralkap ding ihsin mi tampi an kai rero hi, mipi duh lo zawng ihsin mi an kai. Cumi kha na hmuh dan kha kan lo sut duhmi si ih, cuvek ṭhiamṭhiam in kannih tla CNO, CNDF, hohanak ihsin UCR lam in ralkap thar training pek rero mi hi kan lo hmuh tikah hi kan lo suang zet ih, ziangtin si ralkap hi anmah duhnak thinlung in ralkap an rak lut maw kannih teh, mipi lam ih duh lo na cing ih ralkap hi kan komi maw si a si. Khami zawnte kha, ralkap suhsawng dan ah khan SAC pawl thawn kan danglam awknak le mipi thinlung kan thamnak zia kha, khami te kha ralkap suhsawng awknak ih kan danglam awknak zia mipi ih in hmuh dan ning le in theih dan ning ah khan khami fangte kha in run rel fiangsak thei pei maw ti kha ka run lo sut duh sisehla lungawi. Hello. Hmaisa ih suhnak kha tui SAC lam in, ralkap an lak dan thu thawn pehpar in, a rei zo ih 2024 ihsin khan ca tivek, anmah ih, dan thawn kan ti ke cuti, an rak suai rampi huap in. Cucu a thawk ah khan an lak zut zo lem lo, tui minung suhsawng hi kan timi kha an tuah tuk lo. Hmanhsehla a rei deuh tikah khan, anmah ih dan ah tla voikhat pek len cu minung 5000 pek ding ti nan voikhat pek len timi kha si. Tu hi a pat sin seh lai cun thleng zo men thei, theih sual lo si len cu. Cu a si tikah tam nawn khi an lut zo timi kha fiang. Cumi ah khan an dei awk maw ti len cu dei awk ti cu um lo ding tui dinhmun thawn cun. Cumi kha ziangtin an feh ti len a bikin tui Kawl ralkap ih a sumunak cin ah hin amah ih kut hnuai a umnak khuapi pawl ah hin an tam ih, cumi ah a telmi cu tui kan Lairawn a simi Kalaymyo pawl tla an tel. Cun a dang tampi an um ti. Cumi ah khan tui Lairawn ih an cangvai dan ah cun mino pawl, bike pahnih phur awk an hmu a si len cun zianghman an sut nawn lo. An hruai thih si ko. Cun, hiti an rinhlelh deuhmi a um len cu an kai thotho. Cun phone tivek an check ih malte an hmuh deuhmi thil zuk danglam deuh a si len cu, an kai cih tivekin khan tu hi an feh rero a si. Kan dungah naivai a tla kan va lutmi cu um ko ih kan va hmuhmi tla um ih. Mino hi an vak ngam nawn lem lo tu hi. Cutivek kha si ih an suhsang aw nasa. Cumi kha khuasung ih um ngam nawn lo ih a ramleng feh suak tum tampi tla an um ih mitui suhnak a si len cu khati khan tu hi an lak lut rero si. Rangoon lam a si len ziangtin han feh ti len cu, tui Yetkot Ochoyimhu hnenah khan cazin kha um ṭheh, anmah Yetkot ih ummi, hmin list pawl kha. Cumi kha a hmin list kha an zoh ih tu hi khami ih a tel ti kha len an thei fawn ih, tlan suak ti cu kanmah Laimi sungah maw a Kawl pawl cu ka va thei lo ih, hi lam ih ra tlan ta, Kalaymyo lam ih ra um ta ti vek pawl tla tampi an um thu kan thei. Ih rel duhmi cu tu hi an la lut rero ih, tu hi a la lut, a la um, a um sunmi, an lak lut hrih lomi pawl tla leh hnuah cu an lak lut tengteng dan ding hawl in cun an tuah leh ding cu a zum um si. Cumi cu thawn pehpar in cun, kanmah in kan sumu hlan lo cu anmah sumunak hmun ah cun, ralkap kha an lak vivo ding ti kha, hmaisa ih suh awknak kha sisehla. Cumi ah cun, kannih, Kawl ralkap in training kha khati lo thei lo ih a lak vekin kannih a bikin hriamhrei kai, mipi hriamhrei kai kan ti ke cuti, amah a zoh ziangvek pawl kom va si hmanah kannih a bikin Chin hriamkai pawl cun, cuti vekin, a bikin kannih CNO, CNDF cun kan tuahmi kan nei lo. Hmanhsehla cu tu kha training kan pek rero. Training kan pek rero ih, MJ sungah tla hin kan nei rero ko. Kan nei rero ko. Cucu, neih bet vivo ding tla kan tum. Tu tla hi hming, ziang ka ti ding, ron pe aw kan ti ki ti, an um nual i ziangtik ah kan thok ding ti cu rel thei lo i, cumi kha rei lo ah tla thok thei kan tum. I hi lam i ṭuanvo neitu pawl tla kan sim aw i, tu kha training kan ong sal tum, kan tuah hngal sal tum si. I kannih ahcun mipi lam ahcun cuti lo theih lo ti i tuahmi cu a um lo. Mah i duhnak kan ti ki cuti, mah i thinlung, ram miphun hrang i ka pumpe aw ve ding ti ruang i ra mi an um. Ṭhenkhat cu anmah, an unau, an rualpi in an liamsan tikah dolet duh ve i ra lut mi an um. Si i a phunphun pante ti an ra luh dan cu. Cumi kha si i, a thupi mi cu, a bik cu ziang vekin kan ra lut a si maw? A ra luttu kha ni mitui a hmaisai kan rel zo vekin ni hmuhsuam thu si lo maw? Tuai an va si maw? Cun malte kut le ke ziang lo deuh a si maw? Cun kum tling lo si maw? Ziang vek a va si maw? A va si hmanah an ra lut duh a si len cu kannih in kan dan ahcun kum 18 ihsin kum 45 ti vek kha si. A dang kha cu tam an um ko, kum 45 luan tla an um i ral an do lo mi men si. Dungah rawl in suan sak a kan hman tangkai dan tla cu an um lo len cu kan buai ding rori si. Hnapi rori si an ṭuan. Cuti vek thotho in kum kim deuh lo hmansel cu lo theih lo i kan el thei lo mi an sungkua pawl an siang lo hmansel anmah in an ra lut duh tla an um. Cumi pawl cu ra kan do tir cuang lo. Anmah i ti theinak zawn cio ah khan hna an ṭuan mai. San cu dan ah kha ral do ngah lo reng kum kim lo kha. Cuti vekin khan kanmah mipi lam in cun kan fei. Cumi ah khan mitui ka rel zo vekin i si lam ah tla a thiam tampi kan um, an um mi, an zir hrih lo hmanah a tui mi in training kan pek awk, an pek awk i an lut thotho hman khi tui hriamhma buaipi tu dingah si si maw? Siseh ralkap dam lo um tikah an buaipi thotho. Cun mitui kan timi malte ram miphun hrang i tel duh si, hihtan i feh thei lo mi pawl an si len cu a tampi khi camp sungah tla siseh, ziangtinkim kan ṭulsam mi in rak buaipi tu dingah an um, in telpi rero mi tla an um. Ka vun rel duhmi cu i kannih cun lo thei lo i ko cu kan si lo nain, i anmah i duhnak i ra an si. Ṭhenkhat cu mitui ka ti vekin a phunphun ruang i reason dangdang i ra lut mi an si. Cumi ahcun kan tuah theimi zawn cio hi a um. Kei cu ziang hmanah ka ṭangkai lo timi khi um lo rengreng. Ṭangkai lo ding i kan ruahmi kha ra lut sehla ṭangkai dingin khin kan rak ser aw suak aw ding. Kan ṭangkainak zawn ah kan ret aw ding. Ṭangkai lo zohman kan um lo timi kha i tui training thu thawn ti. Kei cu ka ṭangkai lo ding si maw? Kei cu ka cak lo si maw? An si ka len cu kan ti theinak zawn cio a um timi te kha a tawi zawng in ka vun rel duhmi siseh la ka lungawi. Awle, a lungawi um nasa, fiangfai tein in ron sim. Cuih hlei ah pakhat kan ron lo suh bet duh hrihmi an kan nei i, cumi te kha remcang na ti dan in ron let le sa lo la. Kan suh dawk zomi thawn pehpar cu a va si ko. I thusuhnak pakhat cu va si ning nain, thusuhmi kha pahnih ah a vong feh, hmun hnih ah a hoi deuh ning i, cumi tu in a relmi zarah khan mipi lam kha anmah lungtho te i rak rami a si ti zia kha kan zapi in theihfiang ning in na ron relmi parah kan suhmi rori kha na ron leh ngah tikah kan lungawi zet i, netah a rak lut sal ningmi hrang khalah siseh, kannih CNO, CNDF nih cun ralkap kha a ṭin zohman kan lo hruai lo, nanmah lungtho te i ram miphun hrang nan pumpek awknak zia timi kan hmuh tikah, curuangah kan ralkap pawl hi upatnak hi kan a sangmi kan lo pek i, netah a rak lut lai ningmi khal siseh, kan lo welcome ringring ti kha a si bik ko i, tahṭhimnak ah himi ralkap netah i a rong lut ningmi pawl hrang le a lut duhtu le lamzin a thei lotu pawl hrangah hi ralkap an lut tikah hin, ziangvek saw an theih ṭul bik ningmi hi, hiti online ihsin sim remcang na timi kha maw, tahṭhimnak ah hin, ralkap nan rong lut le cu suah a ngah nawn lo tivek policy ta um pang pei maw maw, a mal bik kum 1 tal tivek ṭuan tengteng a ṭul maw, ṭuan lai ah te tu le tu khuan dil i inn tlung te vek le sung le khat unau thih hlo te vek ah te khi yang ka ti nang a hrem i hrem top maw lut hnu hnu kha cu yang ka ti nang covo kha um nawn lo vek tluk i sin nan rak uk maw? Cu vek dinhmun te a um maw um lo? Ne yang ah tal ne ta lut ning pawl hrangah zalen zetin an thei i famkim zetin an lut lamzin ol theinak ning hrang kha beisei sak a si ruangah tufang kan ṭul bikmi hi sumpai le ralkap a si zarah khan tu hi a thinlung i a rak an thinlung ah an rak ret cingkeng thei hrangnak ning ah khan cumi kha neta a luttu ning hrang i theih ṭulmi le theih ṭha cumi pakhat sisehla, cun a thulu pakhat i a pehzommi pakhat thawn pehpar ah khan tunai kha kan nungkar hrawng kha meithal tla kha UCR lam ihsin tharhlam te tla kha tampi mipi lam i leisakmi nan dong nan co i official page tla run post mi kan hmuh rero takah khan mipi lam nih thazaang pek zet meithal thar tla tampi nan nei. Cu ṭhe le training tuah pakhat ah khan yang ka ti nang maw meithal kha yang ka ti nang khatin meithal nei cu a ṭha e, nan su duhmi cu yang ka ti nang yang mi sawn nan thupi tar meithal nei rero kha nan ṭul tuk fang i a thupi tuk i meithal kha zal i si leimi maw a si maw, te vek kha yang ka tin a mawi dan zong in run pi sak ding i cumi zar in mi zan ti ni zan lam khalah kan VP1 ni kha headquarter lam ihsin meithal tla tampi a rung thleng ti kha kan hmuh takah khan yang ka ti nang meitu hrawng kha meithal lawng lawng kha nan post mi kan hmuh takah khan hei hi training pek le a ṭul ti si raldo te an thok tum silam sinal ham ti hrawng kha thuhla kha a um pang pei maw i cumi ruangah khan yang ka ti nang himi kha nanmah lungchung i hrang men men ah meithal kha tampi tu fang kha nan pin si nawk ciamco kha yang ka ti nang hitin online sin lo zohnak kha thazaang kan rak ngah zet i cumi te kha nangmah in in run rem ti dan in run hlawm mai awla ti kan lungawi. Hello. Training ra luttu ding hrangah cun a mal bik kanmah cun a thawk ah khan dan fumfe kha kan rak tuah lo a thawk ah ti tui CNDF kan thawk ah khan i training kha pahnih in, pakhat in kan piak ko nain ralkap um dan ah khan pahnih in kan feh. Commando lut ding pawl kha cu ram sungah um tawp in tui dothlennak ṭheh tiang timi kha kan rak fehpi mi si. Cun pahnihnak ah khan CR an ti tui reserve i ralkap ziang lo mi pawl ti, cumi pawl kha pahnih in um i training an ṭheh tikah khan annih cu inn ah an tlung sal i an ṭul tik tik i kawh sal ding timi kha kan rak nei. An sila tu ahcun dan fumfe thawn kan feh tikah tui kanmah a bik in tui CNDF lam ahcun a mal bik kum khat maw kum hnih maw timi kha dan a um. Kum hnih si ta in ka thei atu hi. I sacho kha an tuah ding i cumi sin khan sign ding i kum hnih sung kha cu an ṭuan ding. I kum hnih ṭheh len cu an tlung thei, anmah i duhdan in ti an um thei timi kha si. A thupi mi cu kan tumtah mi cu a kum khat kum hnih ti lam ai in ram le miphun hrangah caan an ra pek mi kha kan sun lo i ṭhenkhat pawlkom dang ahcun tui revolution ṭheh hlan lo timi kha um. Kannih cun cutin kha tu kha cu kan feh lo i ṭam in khan kan feh, ṭam ti ai in ti ralkap na lut si len cu cumi sin an suak thei timi kha an bang ti kan ti cu ti official in khan anmah i sacho a sim len ti vekin khan kan rak feh mi si, thi hlan lo ti ṭuan teng teng ti run mi tla um lo timi te kha a hmaisa in khan khi an rak huphurh pang ding timi khi ka phang. Si i cun cumi thu thawn pehpar in tui a ralkap lawng si lo ti tui kanmah a CNO lam i hruaitu pawl tla kan theih ding cu kum hnih thotho kan si, tam khat kha cumi ka si cumi mipi in in hril i in hril nawn lo cun kan ti kei cu kan ti kha ṭuan ka tui kan position kel tla kha kai nawn lo ding ah kan cang ding ka rel duhmi cu ralkap pawl tla cu ti thotho in thih tiang i ṭuan teng teng ding timi kha um cuang lo. Ralkap ṭuan na paoh hi an thi ding timi um lo timi te kha ka vun rel not sal duh i. Cun a dang training thu thawn pehpar in cun tui rel dingmi tla cu um nawn ding nan thu te nau deuh ah kha va cang ding ti ka phang ruangah khan tui a lut ding ṭam pawl ti khami pawl kha va si ding i cun an ra lut a si len cu in tlun caan ti vek kha cu hinah i ṭuanvo neitu, a bikin hinah i ralkap lam i kan ṭuanvo neitu pawl in dan le dun te kan neimi vekin thla thum ah voikhat maw timi kha kei tla in khami kha cu ka fiang ciah lo i tlun caan kha cu an pek ṭheu ko. Cumi an tlun caan ah khan an va tlung zok i cumi nikhat ni hnih maw a si len cu cumi sin an ra lut sal ti vekin khan an fehmi si, inn tla tlun lo theih, tlun ngah lo ti vek kha um cuang lo, an tluntir phah phah si timi te kha ti, dan le dun felfai tein khami kha cu kan tuah timi kha ka vun rel not duh sal i. Cun tui hriamhrei thuhla thawn pehpar in si kan dung kha page ah khan, UCR page ah khan kan run tuah i, kan run ṭin i, a ṭhenkhat cun himi vek post hi a ṭul maw timi thusuhnak tla kha an ra i in sut i kei tla cu nuam ka ruat nasa zet i, post tla kha a hmaisa in kan post thuhla, zuk post tla kha kan duhmi si lo. Hmansehla cu sumpai in bawmtu in kan ti kei cu hriamhrei leinak lo hrang i nan hmang a si len cu kannih cun kan lo pek thei lo timi kha um. Cumi kha hriamhrei tengteng lei dingin khan in nor tikah kan hmuh a ṭul thlang vek ah cang. Cucu pakhat lawng in leisakmi si fawn lo tikah a hran i group von tuah len a rem fawn lo. Cumi kha si i, khati kan run postnak san kha thil dang a si lo i, in leisaktu a bikin tui i ṭum in leisak cu Lairawn i ummi deuh pawl in Lairawn kilkhawinak hrang deuh ah himi cu nan tu Falam MJ sungah len kan thei ding i, kan minung le kan thazaang tam nawn kha kan so tikah Lairawn lamah tu kan thei dingmi cu damiah kan ti ding maw ti Kawl ṭongin khamiak pawl siseh, cun tui lamzin i gate kan tuahnak kha siseh, a zingzing siseh, pawlkom dangdang thawn cangvai kan si i, cun tui khuasung i mipi pawl harsatnak thuhla ah bawm awk kha kan duh, cumi kha hriamhrei in run leisaktu deuh pawl khan mi tui in timi, tu vek ah a ṭul maw, ṭul lo timi kha cu kanmah lam ai hmanin mipi lam i in dilnak a ummi si timi te kha ti kan theihfiangnak dingah cumi ruangah khan hriamhrei kha usapi tuk le MJ kha usapi lo lam a si lo. Mitui ka hmaisa ka rel vekin kan do phah ding, kan khawl aw phah ding timi kha kan fehpimi si. Kan do phah ding i, ral kan do phah ding i, training tla kan pek aw phah ding. Ral kan do phah ding i, kan zir aw phah ding ti feh kan si mi ti kha kan theih ding in ti, mipi pawl tla in thinlung kau zetin khin in neihsak kha ka duh. Cuti vek thotho in tu ah tla tumtahmi dangdang kan nei a hriamhrei thu ah tla ti, kan zuam rero i kan hlawhtling vivo si len cu Pathian in CNDF hi mal in sawm vivo ding i, Chin nginau kan ti kei cuti bikin CNDF hman si nawn loin Chin nginau hi mal in sawm vivo ding i hriamhrei thazaang tla kan nei vivo ding timi tla ruahsannak kan nei i, curuangah a hmaisa, a hlan ah cun minung khi kan tam vivo nan hriamhrei kan nei mal zet i tampi khami ruangah in rak suahsantu tla an um ti. Hmansehla tu ah cun minung tla kan tam a ṭul i hriamhrei tla awm ang tawk kha kan nei vivo ruangah, kan mipi pawl tla in hriamhrei um lo ruang i, kei cu ka lut lo timi pawl kha cu a um nawn lo deuh deuh ding timi kha cu, khami kha ka hun sim nolh duh sal i mitui hmaisa in cumi khimi mipi ṭhenkhat in tui thin nuam lo maw, malte ruah, malte khi a um theimi um, tui UCR lam in hriamhrei kan leimi kha, Laitlang lam maw, AMJ lam maw, kan sumpai kha kan ziang lo lam si loin khan khami hrang i tuah ding i sumpai run thawhtu khan um tikah khami sin khan kan rak tuahmi si timi kha in theihthiam sak dingin khan kan lo dil duh a bikin, kan lungrual lo ding i khiti vek i ruahnak tla in pek lo dingin tla kha ka lo theihtir duh i kan lungrual zet i, tu tla kha kanmah central i sin theihpinak i tuah i central i in tawlrelpinak thotho kha si. Central in in buaipi lo sila tu hman kha kan lei thei cuang lo ding vek ah va cang men thei, hriamhrei le hi duh vek i lei kha thei cuang lo tikah khami kha i a ṭul a si len cu kan Laitlang ah kan keng so leh ding. A ṭul a si len cu Laitlang ta kha Lairawn ah kan keng suh leh ding. Cuti vek i a ṭulnak i hman ding kan si tikah tui kan dinhmun ahcun Lairawn lam tla kha kan neihmi pawl kan va keng so tikah, mitui ti vekin pawlkom dangdang thawn hnaṭuan kan si cumi ah. hriamhrei nei lo tuk ih um tla kha a rem lo timi kha kan thei ding a si. Cumi kha Lairawn lam ih kan harsat thu ka rel a si len cu caan kha va rei ding tikah, ni dangah maw caan remcang um len cu kan sim aw leh ding ih harsatnak tete kan tong, lamzin khar thuhla ti vek kha ti, pawlkom dangdang thawn siseh. Cuvek a um tikah hriamhrei kha Lairawn ah tla kan ret a ṭul timi te kha tunai ah pei cun kan thei dingmi cu, Lairawn ih pawlkom pakhat a simi tla in kan falak pawl tla kha malte in rak tihsiatsak deuh ti vek pawl tla kha a um. Cumi pawl tla kha hriamhrei kan nei lo, kan ret mal ruangah kan ti len cu a sual lo men thei. Cumi pawl tla kha hriamhrei kan ret tam ding ih, Laitlang ah tla hriamhrei kan ret tam ding, Lairawn ah tla hriamhrei kan ret tam ding ih, CNO, CNDF hrangah hriamhrei tampi kan nei si len cu, kan thazaang a chak ding timi te kha mitui in sunak thawn pehpar in ti, mipi lam ih thinlung dang pu lo ding tein khan ka run dil duh ih, ralkap lut duh kan um a si len cu tui CNO UCR page ah tla siseh, CNDF tui CNO page ah tla siseh, dangdang in khan tui ṭuanvo neitu kan theimi pawl hnen ihsin siseh, in run sim uhla, khuasung ih um pawl a si len cu kan run lo hruai thei, lamzin awm tawk kan hmuak aw thei timi te kha, kan ṭulsam dan zok tein khan kan bawm aw ding, kan feh tlang ding, kan zuam tlang ding timi kha ka run rel nawn duh si, ka lungawi. Awle, kan tun simmi kha famkim zel ti netabik pakhat sut duhmi kan lo nei hrih ih, mitu kan sut awkmi zarah kan lo sutmi ai hnak hman in a phimi a famkim sawn ti tluk rori si. Cunah kha mipi pawl kan vaivuan lonak dingah khan hriamhrei kan rak post ṭheumi kha ziang dang ti kha si loin, tu hlanah khan hriamhrei kan rak nei kim lo ruangah minung sawn kha kan rak tam ih hriamhrei sawn kha rak mal ruangah khan ralkap rak ṭuan zo hnu khal ih rak cawl kha um phah ruangah cumi pawl hrang deuh ah khan hriamhrei hi kan nei so, kan nei ko ho khaw, thazaang himi a si timi kha theihternak a si timi kha mipi pawl nih kan fiang ning kan zum. Curuangah kan suh awkmi le kan let awkmi hi a famkim tuk ih, tu hlan ih kan rak suh awk ṭheu nan, famkim zetin rel a rak har ṭheu ruangah tu ahcun famkim zetin run rel sak ruangah kan lungawi zet. Cun pakhat hrih himi screen share ka run tuah ning ih run zoh awla himi thu thawn pehpar ihsin malte suh duhmi te kha kan run lo nei bet ih, himi Nun Thuleng hi maw, himi thu thawn pehpar ihsin, ziang ka ti nang, himi Thuanbil Fenhiang ih rak nganmi UCR lam, CNO lam ih nan rak tawlrelnak ah hin, himi Naupok Puan Nun Thuleng hi, ziang ka ti hin a sungah ca nganmi pawl ti vek ah hin nan rak sim dan a si ahcun, dothlennak nan rak thok ihsin, nan rak ton temi tete, thawngtlaknak ti vek tete kha a um ih himi ah teh nangmah te na tel maw? Ti vek ta kha, cu ṭheh le ziang vek si a thuhla te kha tawi famkim tein kha mipi hnenah khan ziang tin si, hrilhfiahnak nei na duh maw, theihter na duh maw timi te kha in run sim fiang aw. Ziang tale tu kha US rampi kha kan zuar thok thlang tikah khan, mipi in an theihfiang theinak dingah le himi hi CNO UCR hrang ih, ziang ka ti nang, cangvainak pakhat a si timi kha an theihfiang sinsinnak dingah le himi cabu sung thuhla ummi kha ziang a ti le himi cabu kan release kha kan um lo tikah khan mipi hrekkhat nih kha kan rak thei man lo tikah khan cumi pawl hrangah khan kan zapi kan theinak ding khan in run hrilhfiah thei pei maw ti kha nih thusut phah pate maw, lungawi. Hello, si, himi cabu hi 2023 lam ihsin khan rak buaipi zomi a si ih, nan 2024 ah khan tui release kha rak tuah theimi a si. A hmaisa in himi cabu in ngansaktu Thuanbil Fenhiang parah tla lungawi thu ka vun sim nawn duh sal ih, UCR khan ro kan rel ih, cabu hi suah sisehla, cumi kha mipi hnenah khan theih zuar sehla, ti khan fund hawlnak ah nei sehla, timi kha hmaisa in khan kan thinlung ih ummi si. Cun cumi ah khan cabu a ngantu ding kha zo ha kan kawh ding ti kan rel ih, kan ti tikah tui Thuanbil Fenhiang khan tui himi cabu kha a rak timlam rero laimi si. Cumi kha remcang in khan an biak tikah khi a rak remcang kan ti ke cuti. Cumi ihsin kan thinlung rak ummi cu tui dothlengnak lut zo pawl a bik in hmailam ih CNDF kan rak thok lai ti, dothlengnak kan thok tir lai, 2021 hnu ih kan thuhla pawl tampi kha a tel ding, kan ralkap pawl ih an tontehmi pawl, an harsat thu pawl le tui an kutke in rak lemchan zotu, in rak peksak zotu ti khami pawl thuhla pawl siseh, tui timi thawng ṭhenkhat cu thawngtang, kawlralkap rak kai i a ra suak i khami i a tontehmi pawl ti an harsat thu pawl kha tampi kha a tel. I kan tumtahmi bik cu himi cabu hin kan hun siar tikah kan ram le kan miphun kan duhdawtnak hi i fiang sinin an theih theinak dingah le a pumpe awk zotu pawl i an rak tontehmi pawl thei fiangin, hitin si maw ram miphun an rak duhdawt timi le kan a bikin tui kan Falam miphun himi cabu a siartu pawl in ṭhangphawknak kan ti kei cu khimi an rak neih theinak dingin kan ruahsanmi si tikah himi hi in rak leisak i in rak siarsak a si len cu cachet khoh thawng chet pet vek ah va cang ding. Ca kan siarmi lawng si loin cumi kan siarnak in ram miphun hrangah nasa takin duhdawtnak in neihter ding i cun kan leinak sumpai in kan pawlkompi caknak a ke a kar sinak dingah ti bawmnak a si pah fawn ding. Curuangah himi hi zo cio khal in in rak leisak dingin ti kan run lo dil duh i cun ziang ka ti ding. Himi cu biaknak ruang thawn a pehpar lo timi tla kha um lo tikah himi kha cu zo hrang khal i siar theihmi a si tikah in rak leisak cio dingin ti hinah i UCR ṭuanvo neitu pakhat min siseh, tui in suhnak zar in siseh ti, mai fan hawltu siseh, RC pawl in an run zuar tikah in rak leisak cio dingin upatnak thawn ka lo sawm duh a si timi te kha siseh la ka lungawi. Awle, lungawi a famkim nasa i himi kha tu state tinkim kan rak zuar ding i a man kha ziang ka tin himi cu dothlennak cauk a si ruangah khan a man kha cauk pangai hnakin kha cu fang 5 fang 10 cu malte cu a man a uak deuh ding. Sinain mipi pawl nan rak iai ning cu ka zum lo i ziangahtile kan dothlennak hrang a si ruangah cauk pangai si ahcun dollar fang 10, 15 in rak zuar theimi sinain dothlennak a si man ah khan a man kha a khung hlei ce. Cumi ruang khan dollar 20 ihsin kan run zuar thok zo ti kha kan run lo theihter si maw mipi pawl hnenah lungawi.